Hocam çocukta kulak yanında küçük bir sertlik oluşmuş. Bir haftadan beri öksürük vardı. Ne kullanabilirim? Öksürük. Her türlü öksürük, faranjit, bronşit, sinüzit, astım, koah vesaire için Afrika sardunyası dünyada en etkili bitki. Tartışılmaz. Sadece Almanya'da 50 bin çocuk üzerinde denenmiş. Afrika sardunyasının damlası, drajesi, kapsülü ve şurubu öksürük, balgam, üşütme, grip, sinüzit, faranjit, bronşit, astım, koah 10 numara. Pelargonium sidoides latincesi. Klinik araştırmalara bakın yazar. Bununla ilgili ilk çalışmayı İngiliz John Güney Afrika'da elmas madenleri ve altın için bulmak için oraya gidiyor. Orada tabi çadırda bir sürü insan yatıyor kalkıyor. Zatüre yakalanmış 1850'lerden. Oradaki çadırdakiler bunu karga tulumba atmışlar dışarı, senin yüzünden biz de öleceğiz diye. Afrika'nın yerli kabilesi, Zulu kabilesi almış adamı tedavi etmiş. John kendine gelince demiş ki ya ben ölecektim nasıl ayağa kalktım? Seni şu bitkiyle tedavi ettik. O bitki nedir? Şu bitkidir. Ben buldum altını demiş. Toplayın bana kökünden toplatmış, almış, gelmiş İngiltere. İngiltere'de bunun tentürünü yapmış. Öksürük, faranjit, astım, koah, verem, veba her hastalığı tedavi etmiş. Hemen doktorlar şikayet etmiş. Demişler ki bu adam üçkağıtçı, şarlatan falan filan bir ceza. Demişler ki bir daha yaparsan hapse atarsın. Bunun üzerine İsviçreli Doktor Allen hemen faaliyete geçmiş. Önce patentini almış ki ben de onun gibi zora düşmeyeyim diye. Ondan sonra üretime başlamış. Biz ne yaptık? Afrika sardunyasını geliştirdik, değiştirdik, dönüştürdük. Ne var içinde? Kortisep, sinirli ot, zeytinyağı yaprağı ekstraktı, güvot. Güvotu dünyada en etkili antiviral, antibakteri, antifungal bir ürün. Sorun değil. Afrika sardunyası kronik bir vaka değilse sadece kapsülü kronik bir vaka, bağırsaklarda kandida varsa set gerekir.